Sut wazul, at wazul, azul d aḥmayan deg ussan-agi n tegrest, syagi si les studios Berbère Télévision. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen ihi deg uṭṭun amaynut n tedwilt-nwen Tiɣri n umedyaz. Yal lǧemɛa, anwi inebgawen i ɣ-d-yettasen, anta tamnaḍt uɣur nrezzu. Ass-agi, rziɣ ɣer temnaḍt n Bgayet, ɣer temdint n Bgayet, tinebgiwt-nneɣ d weltma-tneɣ Fuzya Belɛid. Umi ara iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, wa ɛeslama-inem. Azul fell-awen, mreḥba s yes-wen. Tanemmirt i kemm i tɛerḍeḍ ɣer tuklal studio-inu. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ɣef ẓelmeḍ, wagi d gma-tneɣ Ǧaɛfer Cirifi, aḥbib-nneɣ aqdim, asmi t-ssneɣ yella ucebbub-is d aberkan, ass-agi yuɣal akk d amellal. Ɛeslama-inek a gma Ǧaɛfer, u tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa, u acḥal ayagi deg mi k-ttḥellileɣ, almi d tura i k-d-iserreḥ zzman. I ɣ-d-yettwalin di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt, ferḥeɣ akka mi ara d-nettemlili yal tikkelt acu d-nrennu i teqbaylit, nemmal-d yal win iqeddcen, yal win i d-yettawin kra i yidles-nneɣ. Weltma-tneɣ Fuzya Belɛid s yisem-is d taselmadt, s yisem-is d tamyarut, tettaru ungalen, tettaru timucuha, tejmeɛ-d isefra d wayen akk i d-yeɛnan ar ccɣel-agi, u d tin i d-yessufɣen akka tura sin n yidlisen. Ssufɣeɣ sin n yidlisen. Adlis amenzu umi semmaɣ Chant de mémoire kabyle. Wis sin, Contes merveilleux de Kabylie, timucuha. Tanemmirt, ad nuɣal ɣer-sen, wa d-nawi awal gma-tneɣ Ǧaɛfer Cirifi, ɣas ma ɛeddan 50 sna deg wannar-agi adelsan, ulac tamnaḍt ur yewwiḍ ara, ulac acu ur yexdim ara deg wannar-agi n lfen, meɛna ar ass-agi ur yelli wacu d-yessufeɣ. Ayɣer a gma Ǧaɛfer? Azul a gma, usiḍ lḥaǧa i d-yesferḥen deg-k di tedwilt-inek, ɛad-k zgelli, mi walaɣ gma-tneɣ Lwennas, amedyaz-nneɣ, ayen, akked temɣart-nni, tesdukleḍ Win yemxallafen mliḥ mliḥ. Yemyaraden s waṭas gar yiḍelli akked wass-a. Am akken twalaḍ, tudrin-nneɣ ččurent d igerrujen. Alors, yal amɣar i ɣ-iruḥen, neɣ tamɣart d temkarḍit i ɣ-iruḥen. Akka i qqaren. Akka, alors, zgelli mi walaɣ tamɣart-nni, ferḥeɣ aṭas, ami terriḍ lewhi-k ar igerrujen-agi n tuddar-nneɣ. Am akken terriḍ lewhi-k diɣen ar yilemẓiyen-nneɣ, i wakken ur ttettun ara ansi d-kkan. Teẓriḍ, a gma Ǧaɛfer Cirifi, d mmi-s n Yiɣil n Tzibba di Buzgan, ugar n 20 n sna deg i nemyussan. Ẓriɣ belli ula d keččini d yiwen ugerruj seg igerrujen n teqbaylit. Ssneɣ isefra-inek, ẓriɣ akk d acu txedmeḍ, meɛna akka, ur tefkiḍ ara, akken qqaren, ciṭuḥ n lweqt i yiman-ik akken ad d-tessufɣeḍ ayen teẓriḍ. Aba, din i tt-gezmeɣ di ṛṛay belli ad d-tiliḍ di tedwilt-agi akken widak akk i k-yessnen di berra belli tqeddceḍ deg wannar adelsan, ass-agi ad k-issinen akken nniḍen, ad slen i yisefra-inek, wa k-id-ɛeqlen, wa aql-i weɛdeɣ-k, aql-i deffir-k alamma ffɣen-d yidlisen-ik d leqdicat irkelli. Tanemmirt, lḥaǧ Zna, ak-id-yessefṛḥen nekk akteṛ, imi ara waliɣ yiwen yeqqim di tili, ulac wi t-id-imuqlen. Nekk ttaɛraḍeɣ ad t-id-skefleɣ, ad t-walin lɣaci, ad ẓren acu-t ugerruj i yeffer. Ad muqleɣ ɣer tudrin-nneɣ diɣen, d igerrujen i sɛant, ffren ur d-banen ara. Nekk iswi-inu, imi ara ten-id-beggneɣ akkenni, ttuɣ iman-iw. Ur d-uqiɣ ara. Aba, seg wakken tettuḍ iman-ik, a gma Ǧaɛfer, d snin ayagi i xemmemeɣ ɣer ɣur-k u qqareɣ-ak-t-id, Allah ɣaleb, lweqt ur k-tt-nefki ara, mais ass-agi gulleɣ ad d-tiliḍ yid-neɣ, axaṭer ilaq ula d nekkini ad k-rreɣ tajmilt ɣef leqdicat akk i txeddmeḍ deg wannar-agi n lfen, deg wannar n tsekla, deg wannar n yidles. Aql-ak ɛeddan 20 sna-agi, degmi dɣa dima telliḍ s lkamira-inek, dima ulac win umi ur texdimeḍ ara tajmilt, ulac win umi ur tefkiḍ ara afus n tallelt. Ula d nekkni ass-agi ilaq ad k-d-nerr ciṭṭuḥ seg wayen akkenni i txedmeḍ. Wa k-iniɣ kan d akken deg widak, nekki seg widak i k-iḥemmlen, u gar widak akk i k-iḥemmlen, i k-yettɛuzzun, u twalaḍ acḥal d tikkelt i t-id-nenna gar-aneɣ anda ulac-ik. S teɣzi n tudert. Akken nettheggi tajmilt. U tajmilt-ik aql-i bdiɣ-ak-tt nekkini syagi, leḥbab nniḍen irkelli, yal wa d acu d-iheggi, yiwwas ad t-id-nesdukkel. I weltma-tneɣ Fuziya Belɛid, tekker-d di temdint n Bgayet, di twacult yessnen taqbaylit, yettqadaren taqbaylit, almi ula d kemm tḥefḍeḍ taqbaylit s yiẓuran-is, telhiḍ-d après s tsekla-nneɣ, s wayen akk yellan deg-s, almi txemmemeḍ ad tjemɛeḍ timucuha n temnaḍt n Bgayet. Acu kem-yeǧǧan ad txemmemeḍ dɣa ad tjemɛeḍ timucuha-agi? D'abord, nekki ɣer tazwara xemmeɣ ad xedmeɣ adlis f le patrimoine. Tigemmi, tigemmi-nneɣ. Voilà, le patrimoine culturel immatériel. Iwacu? Parce que nesɛa toute une richesse, nesɛa agerruj. Ilaq ad t-neḥrez, ilaq ad t-neǧǧ ad iṭiɛ. Donc, d ayen i xedmeɣ d ayeni, donc, deg udlis-ayeni, j'ai mis en exergue ce patrimoine à travers un récit. Ah, d'accord. Un récit qui parle, c'est-à-dire d'une vie de deux personnages principaux. Ah, donc, thedreḍ-d ɣef sin isegbaren. Sin, naɛam. Alors, yiwen uqcic d amecṭuḥ, imu semmaɣ Ṣalaḥ. C'est des personnages i d-tesnulfaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Il y a du vrai daɣen. Maɛlic, mais isem-nni ẓriɣ. Voilà. Waḥid, yiwet n temɣart umi qqaren Faṭma n Mḥend. Alors, entre aqcic-ayini, di tsuta-nni, waḥid, ça fait que malgré, yeɛni, la différence d'âge-nni, sɛan deux facteurs en commun, deux points en commun, ɛacen deg yiwet la cité, yiwen umkan, ɛacen la même période. Donc l'histoire, elle se déroule entre les années 70 et 80. Asmi akken ɛzizet tudert. Ɛzizet tudert, l'indépendance, akken kan i tella, ça fait que lɛibad ferḥen, donc ttḥuffun amek ara bnun lḥayat-nsen s usirem akka lɛali. Voilà. Donc, aqcic-ayini, il a vécu, yeẓra, iɛac dans un milieu traditionnel. Ɛla xaṭer yemma-s, c'est-à-dire le milieu, c'est un milieu conservateur, ṭṭfen deg tjaddit. Donc, iḥḍer i les rituels, iḥḍer, yecfa-d i teqbaylit, yecfa-d, voilà, i leɛwayed n zik akken. Donc, ḥkiɣ-d leɛwayed-nni à travers la vie n uqcic-ayini. U tamɣart-ayini, d tamedyazt, yerna tesɛa le pouvoir de chasser le mauvais, tettekkes tiṭ, tettekkes ticurkaf, tettekkes, tessufuɣ yir ṣṣifat, akken, u tettqabal lxalat, yerna d tamedyazt. Ça fait que tameṭṭut-ayini, elle est vraiment respectée deg le milieu-nni. Mais tameṭṭut-agi dɣa, kemmini, d ayen twalaḍ akkagi di tmetti-inem, tbeddleḍ-as kan isem, neɣ txelqeḍ-tt-id? Non, axaṭer tella di tmetti-nneɣ. Xaṭi, tamɣart-ayi, elle a existé, tella. Tella. Donc, aqcic-ayini, ittusemma yesɛa yiwet lɛalaqa waḥid d tmeṭṭut-ayini, d tajaret-is d'ailleurs, ittusemma am akken d setti-s wis tlata. Ah, d'accord, wis tlata. Donc, imal mliḥ ar ɣur-s, ittruḥ ar ɣur-s, tettak-as akka leḥwayeǧ, donc tesḥemmel-as tudert-nni. Voilà, tḥekku-yas, ayen yebɣa ad ifhem akka lḥaǧa, yesteqsay-itt, tettrépond-as. Donc, iḥfeḍ aṭas leḥwayeǧ à travers tamɣart-ayini. Tamɣart-agi, deg wayen akk, awal-is d asefru. D asefru, thedder s isefra. Ma yella iqerḥ-itt-id yiwen, ad s-twajeb s usefru. Ma yella tefreḥ, ad tini d asefru. U tseddaḍ-d kra n yibruyen n yisefra-agi daxel n tektabt-nni. Mbeɛd ad d-hedreḍ fell-asen. I gma Ǧaɛfer, tenniḍ-d asmi meẓẓiyeḍ i tebdiḍ tessefruyeḍ. Isefra-agi i tessefruyeḍ, wissen ma yella ccɣel-agi di twacult-nwen, neɣ ɣur-k i d-yennulfa? Ma lazem ad k-id-iniɣ, ila jeddi, fell-as yeɛfu Rebbi, baba-s n yemma, yella yessefruy. D amedyaz. Isem-is? Lḥaǧ Meqqran i s-qqaren, ma Lḥaǧ Meqqran i s-qqaren. Eh ben, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ahat mi sliɣ akkagi ixeddem isefra, ur sen-sliɣ ara mliḥ akken. Eh, maɛlic. Ahat dinna i d-wwiɣ lewhi, i wakken ahat tmaleḍ ɣer ccɣel-agi. U di tudert-ik n yal ass, di tudert-ik n yal ass, tecfiḍ, nekkni di temẓi-nneɣ, ṛṛadyu tis snat tella d nettat i d aɣerbaz-nneɣ. Donc nḥemmel ad nsel akk i wayen yellan, irkelli. Lawan-nni dɣa, asmi ɛzizit wussan n ṛṛadyu, d acu telliḍ tḥemmleḍ ad tesleḍ? Amaṭṭaf-nni wis sin, yewwi-yi ad ḥemmleɣ Dda Sliman Ɛezzam, fell-as yeɛfu Rebbi, Kamal Ḥemmadi, s teɣzi n leɛmer-is. Oui, slim fell-as. Sliman Ɛezzam, iɣsan-nsen ṛṛeḥma. Oui. Ayt Mengellat daymen akka ur cfiɣ ma nniɣ-t-id. D wiyaḍ. Mačči d yiwen, yerna d widak akk iɛeddan yakan. Wigi diɣen lulen-d, lḥemdullah, mazal aseffu deg ufus-nsen, la ttkemmilen amennuɣ, la ttkemmilen abrid-agi i d-wwin imenza-nneɣ i wakken taftilt n tmaziɣt ur txetti ara. Tanemmirt-ik, ayen yelhan yelha. Donc, gma-tneɣ Ǧaɛfar Cirifi, ugar n nnefṣ n tudert-is iɛedda irkelli, s yisem-is d aselmad deg uɣerbaz amenzu. Donc, yella yesɣaray deg uɣerbaz, di les primaires, deg uɣerbaz amenzu, almi d-yeffeɣ retraite. Yak akka? Anɛam. Melmi d-teffɣeḍ retraite? 2014. 2014, s tezmert-ik, tura akken qqaren ad tesgunfuyeḍ, tesɛiḍ lweqt ad taruḍ, tesɛiḍ lweqt ad tceɣleḍ d yidles. Ssnen-k akk medden, ulac win ur nessin ara Ǧaɛfar Cirifi, kra neqqar-as Dda Ǧaɛfar, kra qqaren-as Ǧaɛfar At Wecrif. Mi twalaḍ Ǧaɛfar, ad d-temmektiḍ idles, mi twalaḍ Ǧaɛfar, ad d-temmektiḍ tasekla, mi twalaḍ Ǧaɛfar, ad d-temmektiḍ tilivizyu, ad d-temmektiḍ la caméra, imi wigi zgan yid-s. Meɛna, Ǧaɛfar Cirifi yesɛa daɣen yiwen umeddakel-is, d ameddakel-iw dɣa, nettsellim fell-as, ula d netta isem-is Ǧaɛfar Cirifi. U tikwal nettaweḍ alamma ur nettɛeqqal ara anwa i d wa, anwa i d wa. Tikwal ula di tilifun ma nemsawal, yerna la daïra n Buzgan di sin yid-sen. Yiwen isem-is taddart-is Iɣil n Tzibba, wayeḍ isem-is Iɣil deg Ilula. D imedyazen i sin, ruḥ tura keččini, ɛqel-iten-id, u tikwal ula d lkuryi yettaɛraq-d ɣer wa neɣ ɣer wa. Yerna d igujilen i sin. D igujilen i sin, meɛna ad ken-iḥrez Rebbi. Nettsellim fell-ak a gma Ǧaɛfar Cirifi, i yellan akka tura di ṣṣeḥra, ula d netta iɛedda di tedwilt-nneɣ, yewwi-aɣ-d adlis-ines n yisefra, u nehder-d akk fell-asen. Ǧaɛfar Cirifi, ɣef wacu i yessefruy? Mačči d yiwet lḥaǧa. Ssefrayeɣ ɣef ttrebga, ɣef igerdan, ɣef talsa, l'humanité, linsaniya, ɣef tmaziɣt, ɣef yidles-inu, d yidles akk amaziɣ anda ma yella, ɣef leḥmala, amek ara dduklent tuyat, amek tarwa-nneɣ ad d-tekker xir n wakken d-nekker nekkni. Donc, ayen akk yelhan, ayen akk yessaẓayen ɣer zdat, ayen yessaẓayen timetti, ayen yessaẓayen timetti ɣer zdat. Ula d weltma-tneɣ Fuziya Belɛid, ula d nettat d taselmadt n la science, n tussna, deg uɣerbaz alemmas, ula d nettat acḥal d lesnin ayagi. Acu kemmini tettaruḍ s tutlayt n tefransist? Mazal ur teɛniḍ ara ad taruḍ s tmaziɣt, meɛna ayen yellan di tmaziɣt tjemɛeḍ-t-id. Wagi, dagi déjà tajmilt-im d tameqqrant, imi terriḍ lewhi-m ɣer waya. Inelmaden-inem ssnen-kem d taselmadt, meɛna asmi i slan neɣ walan belli taselmadt-nsen tuɣal d tamyarut, tessufeɣ-d adlis-is amezwaru, amek i d-yella lḥal? Ben, iselmaden-nni, enfin, les élèves-inu ferḥen. Ttasen-d seqsayen-iyi-d amek le titre n livre. Voilà, donc, llan kra seqsayen-iyi-d amek i txedmeḍ bac, amek i txedmeḍ bac tettaruḍ, voilà, donc ttrépondiɣ i les questions-nsen, voilà. Iselmaden ukud tesɣareḍ, amek i d-walan daɣen tikti? Bon, llan, ils sont pas encore conscients, parce que ɛla xaṭer d imeẓyanen quand même. Ah non, les professeurs akked tesɣareḍ, akked wid txeddmeḍ deg uɣerbaz. Ah, xaṭi, je suis soutenue. Ah bah, alḥemdulillah. Là, je suis soutenue par mes collègues. Eh ben, nettsellim akk fell-asen, s kra n widak ukud txedmeḍ, nettsellim akk fell-asen. Syagi, d-uɣaleɣ alamma d Ǧaɛfer. Ǧaɛfer, neqqar amedyaz, am wakken yesɛa les yeux à facettes, am wakken am wallen n wejṛad, twalaḍ, c'est des facettes akkagi. Yal la facette tettwali un détail, mbeɛd le système-ines ad t-id-yesdukkel. Akkenni i d afennan, akkenni i d aselmad daɣen. Kečči, s yisem-ik d amedyaz, d aselmad, d acu i k-id-yewwi useɣri-agi neɣ uselmed-agi i tesseɣreḍ 33 n yiseggasen i lfenn-agi-inek? Mačči d kra. Aba, efk-aɣ-d kra n tenqiḍin akka. Ilaq i wakken ad nẓer wanda netteddu, ilaq ad nẓer ansi d-nekka. Swaswa. Agrud, qqaren-ak imusnawen, agrud d baba-s n urgaz. Akka. Wa qbel ad yili d argaz, yella d agrud. Alors, ma nella nṛebba agrud-nni, ma nefka-as ttrebga yelhan, asmi ara yaweḍ d argaz, ad yili yettwaṛebba. Bien sûr. Agrud, argaz-nni asmi ara yezweǧ, yettwaṛebba, ad yesɛu, ad iṛebbi wayeḍ xir n wakken d-yettwaṛebba netta. Dderya iṣelḥen akken qqaren. Dɣa ihi, yal tikkelt ad nettaẓ ar zdat, alamma nessen azal n talsa, l'humanité, alamma nuɣal d ṣṣeḥ nettɛic d imdanen, mačči d iɣersiwen. Meɛna, gma-tneɣ Ǧaɛfer, daɣen tura, d acu i k-d-yewwi yidles, lfenn-agi akk txeddmeḍ, i lmétier-inek, i lḥirfa-inek, en tant que d aselmad? Yerbeḥ. Axaṭer nekkini ar ɣur-i akken ttwaliɣ, sin lecɣal-agi ttemyekcamen. Ah oui. Et donc, ad k-fkeɣ amedya. Ahat, ma yella telliḍ akka d aselmad n tutlayt taɛrabt, neɣ ahat agrud-nni, ma yella ad s-tqeddmeḍ kan annect-nni i txeddmeḍ akken, yezmer lḥal ur t-ifehhem ara. Err iman-ik lukan s-t-id-tawiḍ d asefru, err iman-ik lukan s-t-id-tawiḍ s lmusiqa, est-ce que yadra ad t-yefhem xir, neɣ ma yella akken kullec d asemmaḍ? Ad t-yefhem kan xir, d'ailleurs d tagi d lḥaǧa ɣef i ḥemmleɣ ad d-hedreɣ dima, yal tamussni nesɛa, ladɣa deg wannar-agi n yidles neɣ n tsekla et tout, nrennu-t-id wayen nesɣar, imi s timmad-iw ula d nekkini aql-i 37 sna deg wannar-agi n uselmed, akken ula d weltma-tneɣ Fuzya Belɛid. D'ailleurs, aseqsi, sin isteqsiyen-agi, ad m-ten-id-fkeɣ ula i kemm. D acu i d-yewwi lfenn neɣ tasekla i lxedma-agi-inem n ticixet? D acu i d-yewwi lxedma-inem n ticixet i tsekla-agi txeddmeḍ? D'abord, deg mi kettbeɣ akka-yini, c'est-à-dire, je m'inspire deg milieu-nni xedmeɣ. Dans une classe, nesɛa toutes les catégories de la société. Donc, mkul yiwen s lḥal-is, mkul yiwen s lmacakil-is, mkul yiwen s lexṣaṣ-is, d acu iḥemmel, d acu iḥemmel ara. Ça fait que annect-agi i m'inspire pour créer des personnages fictifs, mais voilà. U nuhni daɣen nekk, tiktabin-agi-inem, voilà, ayagi akk tettaruḍ et tout, voilà. Amek i d-irennu kra bac akken ad yaweḍ yizen-inem neɣ le message-inem ɣer warrac-nni? Bon, llan lwacul akka-yini, c'est-à-dire qui s'intéressent, bɣan ad qqaren, donc déjà le fait de vouloir ad qqaren les livres, donc c'est déjà, surtout ma sɛin livre de ccix-iw, donc c'est un plus. Bien sûr. Voilà. Xaṭer, donc, am akken jebdeɣ-ten, voilà, déjà, tilin-inem weḥd-m, s yiman-im d taselmadt, irennu-d aṭas i useɣri-nni tesɣareḍ, u daɣen, mi ara tettaruḍ, yettili uxemmem mliḥ, yettili ad tessiwḍeḍ ar kra n imukan, lmux-im anda ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ s uḍar-im, u d annect-nni ara m-yessisehlen amek ara tessiwḍeḍ izen i warrac. Ayen yelhan, yelha. Ihi kunwi i yettarǧun dima isefra n yimedyazen-nneɣ, nekk ttɛaraḍeɣ dima deg uḥric amenzu n tedwilt, ad nissin ugar imedyazen-nneɣ, imyura-nneɣ. Deg uḥric wis sin, ad nsel aṭas i wayen uran. Meɛna ma terram-d s lewhi, gma-tneɣ Ǧaɛfar, mi twalaḍ ifassen-is, tettafeḍ tajewwaqt. Yak akka? Lpaspuṛ. D lpaspuṛ-inek, ben, Allah ibarek. Meɛna lpaspuṛ-inek yettxaṣṣa-t waqil lviza neɣ lviza sɣur Rebbi? Sɣur Rebbi. Sɣur Rebbi, ihi dɣa aya muqbel ad ɣ-d-iɣer d asefru, ad s-iniɣ i gma Ǧaɛfar ad ɣ-d-yawi ciṭuḥ n uẓawan s tjewwaqt-is. Syin ad d-awiɣ asefru. Bien sûr, zwar-d s tjewwaqt-nni, ẓriɣ ad yefreḥ gma-tneɣ Yeḥya, ẓriɣ iḥemmel mliḥ tajewwaqt. Di lebɣi-nwen i merra. Tanemmirt a Ǧaɛfar. Tanemmirt a Ǧaɛfar. Meɛna dɣa sliɣ di tjewwaqt-nni, mmektaɣ-d direct yiwet n lḥaǧa. D acu-tt? Ṣafi telliḍ d ameksa asmi meẓẓiyeḍ. Amek i tfaqeḍ? Ih, xaṭer ɛeddaɣ-d ula d nekk ssinna, ula d nekkini ksiɣ. Aqbayli zik ur neksa ara, c'est pas normal. U dinna, acu nekkini, wellah tajewwaqt ma ḥefḍeɣ-tt. Ilaq, mačči d ameksa. Allah aɛlam. Non, tella tɛekkazt yid-i. Ah ouais? Ah, taɛekkazt. Qqaren-ak taɛekkazt telha i usɛukkez, telha i usdubbez. Ih, twala? Meɛna ajewwaq-nni, yekkat akken nniḍen. Ad k-iḥrez Rebbi. I kemmi dɣa, a weltma-tneɣ Fuziya, d acu n wallalen n lmusiqa tḥemmleḍ? Acu les instruments de musique tḥemmleḍ? Nekk ttḥibbiɣ sleɣ la musique classique, surtout le piano, ttḥibbiɣ Mozart. Ah, Allah ibarek. Tettdawiḍ iziɣer akken qqaren. Ttḥibbiɣ Yidir, ttḥibbiɣ, voilà, sleɣ akka Ayt Mengellat de temps en temps. Voilà, surtout Yidir, ttḥibbiɣ. Allah ibarek, ad kem-iḥrez Rebbi. Mais mi ara tettaruḍ, wissen ma tḥemmleḍ ad taruḍ di tsusmi, neɣ tḥemmleḍ ad taruḍ akka, ma tili lmusiqa tarqaqt akka kem-id-tabaɛ? S lmusiqa. S lmusiqa. Eh ben, yal yiwen amek. I Ǧaɛfar? Mi ara tessefruyeḍ, mi ara d-tasen ijenniwen-nni-inek, wissen ma tḥemmleḍ ad tiliḍ di tsusmi, neɣ yella lharaǧ neɣ ulac ur k-id-tuqiɛ ara, ur tessneḍ ara? Mi ara d-wteɣ akka tajewwaqt, ihi tewwi-yi deg ubrid n tirga. Ah, d'accord. Tewwi-yi daxel n tagut, di tagut-nni ad d-ɣlin isefra weḥd-sen. Ama rrezg-ik, i ma tṣubbeḍ ɣer lqaɛa, amek? Terwi fell-i. Eh ben, d ṣṣeḥ, di dqiqa-nni deg i nettaru neɣ deg i nessefruy, ntettu iman-nneɣ, ur neẓri d acu-yaɣ, nsell kan, nettak lebɣi i la déesse Clio i ɣ-d-ixeddmen tazabut neɣ la dictée, alamma terfed ijufar-is, truḥ i d-nettuɣal ɣer yiman-nneɣ, nettmekti-d d acu-yaɣ, dɣa kečči, mi ara tekfuḍ asefru, tḥemmleḍ ad teɣreḍ sur place neɣ tettaǧǧaḍ-t? Ilaq ad yesteɛfu ciṭuḥ. Ad yesteɛfu ciṭuḥ. I kemmi, mi ara taruḍ lḥaǧa, mi tekfiḍ, tettḥireḍ ad tuɣal ɣur-s ad tt-teɣreḍ neɣ tettaǧǧaḍ-tt? Xaṭi, tteqqleɣ ar ɣur-s. Nekki, c'est le contraire. Nekki, mi ara aruɣ asefru neɣ acu mi t-kfiɣ ad t-ffreɣ. Llan isefra uɣur uɣaleɣ 20 neɣ 30 sna mbeɛd. Llan wid ttuɣ belli uriɣ-ten. Axaṭer ayɣer? Ayɣer ur ḥemmleɣ ara ad uɣaleɣ ɣur-sen? Axaṭer tikwal, mi ara kfuɣ asefru-nni, yettas-iyi-d akkenni am akken yiwen n lebɣi, balak ilaq ad beddleɣ kra neɣ ilaq ad kkseɣ kra. Dɣa ttaǧǧaɣ-t akken, akken asmi ara uɣaleɣ ɣur-s ur zmireɣ ara ad s-beddleɣ, ad yecfu i yiman-is, ad yeqqim. Wallah. Akka, ayen ilaqen ilaq. Imi wwiɣ-kem tura kemmini ɣer usefru, a lukan ad ɣ-d-teɣreḍ ciṭuḥ n ubruy deg wabɛaḍ isefra yellan daxel n udlis-nni-inem, a weltma Fuzya. Donc, asefru-ya ara ken-d-qqreɣ, d'abord, yesɛa taqsiṭ. Eh ben, bdu-yaɣ-d si teqsiṭ. Alors, tameṭṭut-ayi isem-is Zuhra, tɛac lmeḥn di lgirra, yemmut-as, nɣan-as argaz-is, nnan-as argaz-im yemmut deg l'embuscade, irɣa, netta en vérité ffren fell-as kan, ugaden. Umbeɛd, par la suite, yemmut-as mmi-s, 3 snin, umbeɛd deg imir-nni tettɛic iman-is deg lexla, d tamjahedt ula d nettat, umbeɛd thedder akka-yi, teqqar-d isefra. Donc, acu tenna? Dɣa Ǧaɛfar yella. S teqbaylit neɣ s taɛrabt? S teqbaylit. S teqbaylit. Idurar n uɣbalu, idurar n uɣbalu useṭḥan d lluḥ. I tt-id-ikecmen d imjahden, widak isebblen rruḥ. Idurar n uɣbalu useṭḥan d zzǧaǧ. I tt-id-ikecmen d imjahden, widak isebblen rras. In-as i yemma, win i yi-nɣan d amucaṛ. Tanemmirt-im akka. Tukreḍ-t-id di tatut akken qqaren. Eh ben, tukreḍ abruy-agi, meɛna ciṭuḥ-agi n yefyar n usefru, aṭas i d-yenna, d tanagit ɣef wayen i yellan, ḍemɛeɣ kunwi d kunemti i d-yettɣaman yid-neɣ dima akka. Anda tzemrem ad d-tleqḍem ayen nnan imezwura d wayen ssefran, neḥwaǧ-it akken d netta ara yilin d anagi ɣef wayen akk i nexdem. I Ǧaɛfar dɣa, s yisem-ik cameraman, aṭas n temnaḍin, aṭas n tudrin uɣur truḥeḍ, ulac acu ur d-tfilmiḍ ara. Yak akka? Ttɛaraḍeɣ. Non, mačči tettɛaraḍeḍ, nekk ẓriɣ belli aṭas, aṭas, aṭas i txedmeḍ. Wissen dɣa ma aṭas akka i d-tjemɛeḍ si tgemmi-nneɣ ar yemɣaren d temɣarin? La, aṭas. Eh ben, Allah ibarek, ad k-iḥrez Rebbi. Mais ma ḥeqqren ara aṭas, ur d-jemɛeɣ ara. Aywa, ayen i d-nejmeɛ drus, mi ara nwali ayen i d-nejmeɛ, ma nessemyared-it d wayen. Ulac akk. Meɛna, quand même, ayen i d-nekkes, ayen i d-nuker i tatut, d aṭas. Aṭas. Mais deg wayen akk i d-tjemɛeḍ, d acu akk i d-tjemɛeḍ? Jemɛeɣ-d ayen yeɛnan imedyazen imeqqranen, akka am Dda Lewnis Ɛeẓẓi. Dda Gennad Ziki, mmi ssarameɣ teɣzi leɛmer. Ad t-idker Rebbi s lxir. Yella Dda Lmulud Iẓerriwen, taddart n Bugersafen, d agrawliw ameqqran, maca daɣen d amedyaz ameqqran. Tella Nna Faṭima Ɛelyan, fell-as yeɛfu Rebbi, ssmana-agi i temmut. Tinna, acḥal d tikkelt i tt-id-filmiɣ. Lḥemdullah, déjà tan wigi aql-ik tjemɛeḍ-ten-id. Aṭas, mačči d kra, kra tid-mmektaḍ tettruḍ, kra tid-mwiɛnat, mačči d yiwet. Meɛna akka, ayen i d-tjemɛeḍ yelha, ad t-id-naf akk azekka, ad t-id-afen warraw-nneɣ, axaṭer nekk s timmad-iw d win i iqeddcen deg wannar-agi, aql-i acḥal azal n 40 sna, nekk d anadi ɣef ayen akk i d-ǧǧan imezwura, ama d isefra, ama d timucuha, ama d timseɛraq, ama d innan, ayen akk i d-nejmeɛ yelha ad d-yernu ɣer wayen i d-jemɛen imezwura-nneɣ, akken ur yettruḥ ara. Ur nfaq lweqt iɛedda, yensa gar iḍudan, newweḍ-d ɣer taggara n weḥric amenzu. Qqimet-d yid-neɣ d tewriqt-agi n udellel, ssin ɣer-s ad nuɣal ad nkemmel awal d inebgawen-nneɣ deg uḥric wis sin.